Partage avec moi le café du matin et ne t'ensevelis pas dans la noire tristesse de l'irrésolution. Je suis ton voisin aux dames miennes, et les collines elles-mêmes prennent des nouvelles de leurs voisines. Que suis-je? Laisse de côté les questions. Je suis une esquisse à la recherche des couleurs qui la feront exister. C'est en vain que tu rêves, ô poétesse mienne, entre un matin et un soir, sans répit, à ce qu'est cette existence. C'est en vain que tu demandes pourquoi le secret n'est pas dévoilé, pourquoi l'on ne t'accorde pas le don de briser les chaînes. À l'ombre du saule, tu as passé tes heures dans la perplexité, sous les coups douloureux que t'infligeaient ces énigmes. Questionnons l'ombre, alors que l'obscurité ne sait rien, et que les destinées connaissent tout ce qu'elle ignore. Tu regardes toujours l'horizon, anonyme, perplexe. Ce qui est caché, s'est-il jamais manifesté au jour? Tu questionnes toujours, et la destinée moqueuse est un silence, hermétiquement clos, un silence sans fin. De quel résultat désespères-tu? Jamais, auparavant, un cœur n'a saisi les secrets du monde. Que vas-tu donc rêver de les saisir à ton tour? Jeune fille, hélas, tu ne comprendras jamais les jours. Prends-en donc ton parti. Il te faudra les ignorer. Laisse aller cette barque fatiguée. Les destinées la pousseront de leurs mains, là où elles veulent la mener. Qu'as-tu gagné à lutter contre les vagues? La misère s'est-elle endormie un seul jour, qui te permettrait de voguer insoucieuse vers le but que tu as choisi? Hélas, toi dont la vie s'est perdue dans les songes, qu'as-tu récolté en cette quête, sinon l'ennui? Son secret n'a cessé d'être en elle un corps enseveli, au gaspillage d'une vie que tu as passé à questionner. C'est le secret de l'existence, trop fin pour que les intelligences puissent jamais le saisir, trop vaste pour que les sages le puissent jamais cerner. Désespère-toi donc, jeune fille. La vie et ses secrets échappent encore à l'emprise commune. Qu'espérais-tu à la fin? Des humains par myriades sont venus en ce monde avant que tu n'y viennes, et puis ils ont passé, ils ont cessé de vivre. J'aimerais bien savoir ce qu'ils ont récolté de leur nuit, savoir vers où ont fui leurs plaisirs et leurs fêtes. Il ne reste plus d'eux que des tombeaux endeuillés, bâtis sur le rivage de la vie. Ils ont quitté le lieu clos de l'existence, et les voilà captifs, immobiles, fixés pour jamais dans l'univers des morts. Combien de fois la nuit triste a-t-elle fait le tour des climats de ce monde? Combien de fois les êtres se sont-ils soumis à sa loi? La nuit a témoigné qu'elle a toujours été exactement semblable à elle-même. Où sont-ils à présent, ceux qui hier encore se trouvaient près de nous? Comment, au siècle, tant d'espoir s'éteignent-ils entre tes paupières et tous ces rêves évanouis? Comment les cœurs se fanent-ils alors qu'ils sont lumière, et comment l'obscurité vit-elle alors qu'elle est l'obscurité? Comment les ronces persistent-elles et les fleurs séduisantes qui leur a appris à flétrir sous l'étreinte du temps? Comment les chansons voguent-elles vers la mort alors que restent vivantes la ritournelle moqueuse du destin? Je suis toujours assise sur ma dune de sable, dont le silence prête l'oreille aux chansons du jour précédent. Je ne cesse d'être une petite fille, à ceci près que chaque jour davantage m'échappe le sens de ma vie
et jusqu'au sens de moi-même. Une pierre est tombée. Quelque chose a fleuri sur les murs. L'éloignement s'est fait soudain, plus émouvant, plus désirable. Une pierre est tombée. Quelque chose a bougé dans le cœur de l'homme.